Oke guys, kita dapat satu ekor lagi. Ini kita nggak tahu ya burung jenis apa. Ah, modelnya seperti ini. Wah, dia galak. Apa ini? Yang tahu boleh komen di kolom komentar. Rambatan atau apa ini? Oke, ditemani oleh Bang Adi dan saya sendiri. Kita langsung rilis. Ya. Selamat berpisah kawan.